སློབ་གྲྭ་ལ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཉི་མ་ཕ་གིར་ཆིབས་བསྒྱུར་གནང་བ་རེད། Wants to say you thank you for your compassion, support and care, with your philosophy, with your teachings. རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་བྱམས་བརྩེ་གནང་བ་དང་ And with secular ethics, you have empowered us to become a good human being. Thank you for your kindness, courage. I would like to express my heartfelt gratitude to you, Dalai Lama Trust, and Tonglen for transferred and changing our lives. Thank you so much for making us. Thank you so much. Make sure you look up, look up, look up. आगे देखो, आगे देखो, गुरुजी को देखो। ཁོང་ཚོ་གཏོང་ལེན་སྦྱིན་བདག་ཁག་ཅིག་ཡིན་ནོ། Thank you for all what you're doing for Tonglen. Thank you. Make sure you look up and take a photo. གཏོང་ལེན་རོགས་པ་བྱེད་མཁན་དེ་སྦྱིན་བདག Thank you. Make sure you look up. Thank you for Tonglen. Thank you. Okay, thank you. Make sure you look up. ལས་བྱེད་པ་ཡིན་ཀྱང་ཅིག་ངའི་ལག་ཆ། आगे देखिए। आगे देखिए। देखिए। སྦྱིན་བདག་ཚང་ཡིན། Make sure you look up. Make sure you look up. Thank you. Thank you.